Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, hari ini kita akan sama-sama untuk menerokai Yesus Kudus mengusir sekumpulan iblis yang dicatatkan dalam Injil Matius bab 8 ayat 28 sampai ke 34. Di mana kita juga pada masa yang sama, kita akan menerokai satu buku sejarah yang sangat bernilai, yaitu Robert S. Noel dan Anthony M. Barker, Injil Matius, sebuah taksiran dalam tradisi Wesleyan yang diedited oleh George Yore yang diterbitkan pada Beacons Hill Press dari Kansas City. Nama siri komentari dipanggil Neil Bacon's Bible Commentary. Marilah kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, bukan dengan daya dan kepandaian diri sendiri, tetapi semua adalah karunia Tuhan. Kurniai kepada saya dan juga semua yang mendengar, mengambil kesempatan untuk mendalami firman-Mu secara putiran. Ada kala kami memahami firman-Mu dengan begitu nipis, begitu kurang, kami mengambil kesempatan. Tuhan Bapa di surga, kami meminta ampun. Bukan saja yang dengar dan juga yang berkhotbah. Memerlukan masa untuk mendalami firman. Memohon Tuhan memberi karunia. Supaya kami bukan saja untuk memahami, tetapi jiwa diperkuduskan. Supaya jiwa kami boleh menjadi hamba Tuhan yang Tuhan guna dalam sejarah gereja. Oh Tuhan, kami juga ingin berdoa supaya kami dapat menyesuaikan diri dengan panggilan Tuhan. Di mana kami dipanggil. Di beberapa orang yang Tuhan ingin kami melayani. Sama ada besar ada kecil, sama ada kampung ada bandar, sama ada bangsa bumi putra ataupun bangsa yang lain. Semua diberkati Tuhan. Semua yang penting menduduk kepada kehendak Tuhan. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, marilah kita baca firman Tuhan bersama. Ketika dia tiba di sebelah, dia di daerah orang Gadara, dia didatangi dua orang yang kerasukan setan. Mereka keluar dari perkebunan dan sangat panas, sehingga tidak seorang pun yang berani melalui jalan itu. Dan mereka pun berteriak, katanya, apakah urusanmu dengan kami? Hai anak Allah, adakah engkau kembali untuk menyisat kami sebelum waktunya? Tidak jauh dari situ, ada sekawan besar babi sedang mencari makan. Iblis itu memohon kepada Yesus, jika engkau mengusir kami, suruhlah kami pindah ke dalam kawanan babi ini. Itu Yesus berkata kepada mereka, pergilah. Lalu keluarlah mereka dan masuk ke dalam babi-babi itu. Maka terjunlah seluruh kawanan babi itu dari tepi jurang ke dalam taksik lalu mati lemas. Penjaga-penjaga babi itu lari ke bandar dan melaporkan segala-galanya, termasuk apa yang telah terjadi kepada kedua-dua orang yang dirasuk iblis itu. Dengan demikian, seluruh bandar itu pun datang untuk berjumpa dengan Yesus. Apabila mereka melihat Yesus, mereka memohon agar dia meninggalkan kawasan mereka. Kawasan Gadara, di mana Yesus bertemu dengan dua orang yang dirasuk syaitan. Adalah wilayah orang bukan Yahudi di Decapolis, yaitu satu tempat bukan di bawah kawalan Herod. Maksudnya ini adalah orang yang bukan Yahudi yang tidak ada ajaran imaman. Sebab dalam ajaran imaman memang tidak bolehlah kita makan babi. Memang tidak bolehlah kita tenang. Jadi orang yang sangat, yang tetap, yang setia kepada firman Tuhan tidak akan mentebik. Jadi lokasi itu pun tidak mungkin kepunyaan orang Yahudi. Lokasi yang tepat adalah tidak begitu pasti sebab keresana dalam Markus bab 5 ayat 1, Lukas bab 8 ayat 26 dan Gadarenas dalam Matius bab 8 ayat 28 di sini. Walaupun David dan Alison berhujah secara munasabah untuk genesan kerana kedekatan dengan air dan tebing yang curam. Kehadiran babi menjamin bahawa ini adalah wilayah bukan Yahudi, menunjukkan lokasi itu
berada di tempat orang bukan Yahudi atau kita kata kawasan Gentile. Gentile itu maksudnya orang bukan Yahudi. Jadi ketiga-tiga kisah ini berpusat pada peringkapan lanjut tentang identiti Yesus yang ditandarkan oleh pertanyaan para murid dalam kisah pertama. Orang macam apakah dia ini? Angin dan ombak pun taat kepadanya. Ini kita belajar kemarin. Dan kali ini kita belajar di mana Yesus Kristus mengusir orang yang dilaksuk iblis. Ketiga-tiga kisah ini menunjukkan kuasa Yesus. Satu ialah mentenangkan ombak dan ribut. Dan juga di sini Yesus Kristus mengusik orang yang diraksuk iblis. Dan juga nanti Yesus Kristus juga menyembuhkan orang yang sakit. Jadi kuasa jahat orang yang sakit. Semua ini menunjukkan kuasa Yesus. Semua menunjukkan Yesus bukan hanya guru, tetapi juga Allah yang menjemah. Allah yang datang ke dunia. Dalam teks ketibaan, sebaik saja Yesus tiba di sebelah dalam wilayah Gentile, Gadarenes, dua orang lelaki yang dirasuk syaitan yang tinggal di antara kubur-kubur bertemu dengannya. Siapa tinggal tembok kubur? Memang orang yang mungkin sakit akar ataupun orang yang betul-betul dia sudah dirasuk demons ataupun iblis. Ketiba Yesus di wilayah Gentile, orang yang bukan Yahudi ini menandakan pemulaan pertemuan orang-orang yang dirasuk syaitan. Jadi Yesus Kudus bukan saja jaga orang Yahudi, Yesus juga jaga orang yang bukan Yahudi. Dua-dua lelaki itu dikawal oleh iblis dan menjaga begitu ganas. Sangatlah jahatlah buat perkataan yang biasa. Tidak ada orang yang boleh melalui jalan itu. Kalau jalan itu mungkin akan ditendang, diserang oleh orang yang sudah yang dirasuk iblis. Dalam beberapa teks Yahudi, kubur dikaitkan dengan iblis, dengan syaitan, dan juga sihir, sesuatu yang magician itulah. Ini dan pemerhatian Matius tentang keganasan. Membayangkan bahawa iblis lebih sangat berkuasa. Oleh itu, ketegangan pembukaan naratif atau penerangan dan kesan Tuhan Yesus adalah Kristus adalah seorang yang dipilih, yang dilantik, yang diutus untuk kita. Dia bukan saja nabi, iman dan juga raja. Tetapi Yesus adalah iman yang paling besar, raja yang paling besar, dan juga nabi yang paling berwibawa dan besar. Dari perspektif kesucian upacara ataupun ritual iman, lelaki-lelaki ini adalah najis sebab dia dilaksuk iblis. Kerana juga dia telah tinggal di dalam kalangan kubur yang dianggap tidak bersih. Ini adalah kali pertama Yesus memasuki wilayah bukan Yahudi untuk memperluaskan perintah Tuhan ke atas mereka yang terpinggir. Jadi Yesus jaga orang yang terpinggir, orang yang susah, orang yang lemah. Sesuatu yang dilakukan Yesus lagi pada teks bab 15 ayat 21 sampai 28. Sama ada teks ini Matius yang menerangkan dua yang orang yang dilasu itu ada dua ataupun satu lelaki menjadi satu soalan yang dibincang di antara saudara. Dalam Markus bab 5 ayat 1 sampai 20. 1 sampai 20. Anda terdapat seorang lelaki saja. Injil yang lain. Matius pula mempunyai dua orang. Maka saudara Nevix dan Alison menyenaraikan pelbagai cadangan untuk menjelaskan pergerakan ini. Tetapi tiada yang meyakinkan mereka atau friends yang juga mempetik senarai David dan Alison. Bukan semua orang bersetuju dengan seorang yang lain. Matius di tempat lain menggandarkan watak-watak yang merupakan individu dalam Markus. Mungkin Matius mengikut perintah perjanjian lama bahawa kesaksian yang sah adalah berdasar dua atau tiga saksi. Tetapi mempunyai kesulitan sendiri juga. Saudara-saudari, apa yang kita boleh tahu dari segi perkataan hafiah ataupun litera, Matius itu memang dua watak. Itu Markus itu satu watak yang dilaksuk iblis lah. Secaraan kita boleh faham sedemikian. Yesus menghiburkan individu. Dan Yesus di tempat lain juga menghiburkan individu. Lihat Matius 8 ayat 14 sampai ke 15. Ada kemungkinan spekulasi tentang pergandaan seperti yang dicatatkan oleh Frank. Sebab Matius melihat ganda tetapi menjadi perkara berspekulasi. Jadi ada orang yang menganggap itu ada spekulasi pada pendapat saya. Kalau Alkitab kata dua, itu dua lagi. Iblis menyapar Yesus. Lelaki-lelaki itu sendiri tidak menyapar Yesus. Tetapi hanya iblis saja. Saudara-saudari, bukan manusia. Melaluikan iblis yang menyebut Yesus
adalah anak Tuhan. Iblis yang berkomunikasi dengan Yesus, bukan orang yang dirasuk, bukan hanya manusia yang dirasuk. Saudara-saudari, persepsi iblis, mereka menganggap Yesus adalah ancaman kepada wujudan mereka. Apa yang kamu mau dengan kami, anak Allah? Adakah kamu datang ke sini untuk menyiksa kami, mesesa kami sebelum masa yang telah ditetapkan? Ada satu masa, iblis semua akan dihukum oleh Tuhan. Saudara-saudari, dia anggap masa itu belum sampai. Apa yang kamu bawa untuk saya? Konsep manusia ilahi. Siapa masuk anak Allah ada konsep manusia ilahi. Ada yang berpendapat bahwa konsep Yunani Romawi tentang manusia ilahi, teori sana, adalah kategori yang berguna untuk memahami Yesus dan juga keupayaan Yesus untuk menyemburkan sebagai anak Tuhan. Konsep ini dikaitkan dengan kemampuan Yesus sebab Yesus pandai membuat mukjizat. Penyembuhan sebagai manifestasi statusnya sebagai anak Tuhan. Saudara-saudari, kesukaran dengan konsep manusia ilahi. Individu sedemikian adalah manusia dengan sifat-sifat ilahi. Salah satunya ialah keupayaan melakukan mukjizat. Tetapi Yesus Kudus bukan sekadar ini saja. Walau bagaimana kecenderungan terhadap latar belakang ini penuh dengan kesukaran. Saudara-saudari, Yesus Kudus bukan saja yang mengikuti manusia ilahi, yang manusia tetapi ada sifat keilahian. Bukan. Yesus Kudus sepenuh manusia, sepenuh Tuhan. Dia Tuhan menjadi manusia. Dia masih Tuhan, masih manusia. One person, two nature. Satu oknum, dua sifat. Latar belakang Yahudi lebih berbuah tetapi tidak utama. Anak Tuhan dalam tradisi Yahudi merujuk kepada malaikat Israel dan Mesias. Tadi kan saya katakan satu oknum, dua sifat. Itu maksudnya ada sifat manusia dan sifat keilahian. Dan dia sepenuh Tuhan, dia sepenuh manusia. Apa yang saya mau sampaikan? Persembahan Matius tentang Yesus sebagai Mesias, anak Tuhan. Sedang penjemahan baru bangsa yang juga anak Tuhan melampaui latar belakang Yahudi atau bukan Yahudi. Iblis tahu bahawa masa yang ditetapkan untuk mereka adalah sangat singkat. Saudara-saudari, kuasa untuk mengalahkan kejahatan. Teks-teks Yahudi apokrifa seperti 1 Inor bab 55 ayat 4 dan teks Levi bab 18 ayat 12 menggambarkan Mesias yang berkuasa dan mampu mengalahkan kejahatan. 1 Inor bab 55 ayat 4 menggambarkan Mesias memerintah atas kuasa-kuasa iblis. Sementara teks Levi bab 18 ayat 12 menyebutkan seorang iman Mesias yang mengawasi perikatan beliat ini yang mewakili kejahatan dalam beberapa teks Yahudi. Teks-teks ini menunjukkan kepercayaan Yahudi tentang peranan Mesias dalam mengalahkan kejahatan dan membawa kerajaan Allah. 1 Enoch dan teks Levi memang dia adalah teks-teks Yahudi apokrifa yang ditulis 200 sebelum Masih dan 100 Masih. Dia bukan kanon, dia bukan sebahagian daripada Alkitab. Tetapi apokrifa ini berarti tersembunyi dalam bahasa Yunani. Teks-teks ini memberi satu informasi yang sangat berguna untuk memahami lebih lagi daripada pemahami kepercayaan orang Yahudi pada masa itu sebab 400 sebelum Masih sampai kepada kelahiran Yesus Kristus lebih kurang 400 tahun ini memang tersembunyilah tentang revelations ataupun kita kata wahyu Tuhan secara tulisan. Maka kita perlu merujuk perkembangan mereka. Macam kita perlu merujuk juga sejarah gereja. Tetapi ini bukan kanon dan juga bukan apokrifa. Itu sejarah gereja itu sangat berguna. Tetapi apokrifa ini ada dia punya fungsi. Perjanjian Lama yang dianggap sebagai suci oleh orang Yahudi dan Kristen berisi kitab-kitab yang ditulis sebelum zaman Yesus. Perjanjian Baru yang dianggap suci orang Kristen berisi kitab-kitab yang ditulis tentang kehidupan ajaran kematian Yesus Kristus dan juga ajaran murid Yesus Kristus, rasul-rasul. Perjanjian Baru tidak mengangkat 1 Ino dan teks Levi sebagai teks suci. Tetapi teks-teks ini memberi kita gambaran lebih lengkap tentang pemikiran Yahudi sebelum pada masa Yesus. Selepas kita memahami latar belakang,
Dan kita mau mengetahui pemikiran pemerintah Messiah, kita baca lagi. Kuasa untuk mengalahkan kejahatan. Teks-teks Yahudi Apokrifa seperti 1 Eno bab 55 ayat 4. Masih ingat Eno, seorang yang watak perjanjian lama. Mereka guna nama ini menggambarkan Mesias yang berkuasa dan mampu mengalahkan kejahatan. Mesias ada kuasa untuk mengalahkan kejahatan seperti Yesus Kudus boleh mengalahkan iblis. 1 Eno bab 55 ayat 4 menggambarkan Mesias memerintah atas kuasa-kuasa iblis. Orang Yahudi sudah tahu Mesias dapat mentewaskan iblis. Sementara teks Levi 18 ayat 12 menyebutkan seorang imam Mesias yang mewarisi perikatan belia ada di dunia mewakili kejahatan dalam beberapa teks Yahudi. Teks ini menunjukkan kepercayaan Yahudi tentang peranan Mesias untuk mengalahkan kejahatan dan membawakan kerajaan Allah. Jadi Yesus Kristus itu dituabarkan ataupun pemahaman orang Yahudi adalah seiras untuk pemahaman yang berakar di perjanjian lama. Saudara-saudari, di sini Yesus sebagai Mesias, anak Allah untuk membebaskan mereka yang tindas oleh musuh utama pada masa ini. Berbanding masa depan, kerajaan Allah telah datang kepada orang-orang ini yang bermakna penghakiman bagi iblis-iblis segala. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, marilah kita lihat seterusnya. Matius menunjukkan bahawa tentang kawanan babi yang persa sedang makan tidak jauh dari situ. Ini jelas merupakan wilayah orang bukan Yahudi. Babi adalah haiwan yang tidak bersih. Tidak orang Yahudi yang sedia akan memberiha untuk memakannya. Iblis-iblis memerlukan tuan rumah. Dan oleh itu mereka memohon Yesus untuk menghantar mereka ke dalam kawanan babi yang berdekatan. Ini adalah lumar yang tidak bersih, lumar yang sesuai untuk demon-demon iblis-iblis yang ada pada mulanya untuk mendiami lelaki yang ditinggal di atas antara kubur-kubur yang juga dianggap tidak bersih. Kita lihat penulisan disebut dalam Kenny 1999 halaman muka surat 281 dan ingin diam haiwan-haiwan yang tidak bersih. Kata host di sini menunjuk kepada identiti atau tempat yang ditinggal atau dikuasai oleh identiti yang lain dalam hal-hal ini iblis-iblis. Yesus mengkaburkan permintaan mereka. Pergilah. Jawab mereka, kasih mereka pergi. Perintah ringkas ini membezakan Yesus daripada ahli sihir yang menggunakan pembakar teknik. Yesus kata saja dapat usir. Sebaik saja iblis-iblis masuk ke dalam kawanan babi, seluruh kawanan itu terjun dan tebing yang curang ke dalam taksik dan mati lemas. Dari perspektif Yahudi ini akan disambut baik. Tetapi yang lebih penting ialah iblis-iblis jelas telah meninggalkan lelaki-lelaki itu. Berkemungkinan bersama babi itu mati, tetapi bukan iblis-iblis tersebut. Iblis tidak mati, babi yang mati. Memandangkan laut adalah tempat kekacauan dan memusuhan. Yesus menghantar roh-roh jahat ke rumah mereka yang sepatutnya. Penjaga babi yang pergi ke bandar dan melaporkan perkara ini semua kepada orang ramai. Akibatnya seluruh bandar keluar untuk bertemu Yesus. Tetapi tidak seperti orang ramai setakat di dalam Matius. Mereka mendesak Yesus supaya meninggalkan tempat mereka. Dia juga akan segera ditentang oleh orang-orang sendirinya. Yesus. Saudara-saudari, taksiran alegoris, taksiran beberapa pentaksir, apa yang kita belajar dalam teks kemarin dan hari ini. Kita mengetahui ada taksiran alegoris, di mana bagaimana kita menerang atau menginterpretasikan teks. Beberapa taksir menggunakan alegori untuk menerangkan kisah Yesus. Menenangkan angin dan laut, namun ia meletakkan pentasil di tengah-tengah, mendidik teks dengan taksiran yang mungkin asing bagi Matius. Ini saya sebenarnya sebut dalam kemarin, dan hal ini saya mau menyebutkan lagi. Alegori telah digunakan sejak zaman kuno untuk memahami teks-teks mitologi dan puisi. Apabila kita lihat tradisi Yahudi, juga mengadasi menggunakan alegori dalam mentafsirkan kitab suci, terutama untuk mencari makna rohani dan mesianik. Dalam konteks Kristian,
para pentaksir awal seperti Origen dan Augustinus memanfaatkan alegori untuk mentaksirkan kitab suci. Walau bagaimanapun pengguna alegori yang berlebihan dapat menyebarkan taksiran yang tidak tepat dan tidak berasaskan teks. Sebagai contoh, dunia mewakili libut dan perahu, ada gereja yang diombak-ambingkan oleh dunia yang bermusuhan dan tidak percaya. Walau bagaimanapun, Yesus akan membawa gereja melalui ribu ke rumah surgawinya. Saudara-saudari, cerita ini menunjukkan bahawa mengikut Yesus bukanlah hal yang mudah. Kita mungkin menghadapi tentangan penolakan bahkan peranihan. Namun cerita ini juga mentegaskan bahawa ini yang diimbankan oleh kemuliaan pemerintahan, kesempatan untuk merasakan kehadiran Allah, mengalami kasihnya dan terlibat dalam kain hidupnya. Jadi ada dua jenis interpretasi. Satu jenis ialah alegori, di mana mewakili dunia ini banyak kompak. Tetapi kalau kita lihat dari segi paradigma charismatik, yaitu dari segi homiletics, cerita ini adalah untuk kita tahu, interpretasi ini adalah untuk kita tahu, ikut Yesus bukan saja ada bahaya, tetapi juga kemuliaan. Dalam sejarah penyelamatan Yesus kepada manusia, ada bahaya dan juga kemuliaan. Sebagai murid Yesus, pengikut Yesus, ada bahaya dan juga kemuliaan. Dan dengan ini kita lebih berpusat kepada Kristus. Jadi ini adalah satu cadangan sarjana pada hari ini yang mencadangkan firman ini patut belajar dari interpretasi ini. Teks ini mentekankan sifat homiletical cerita ini yang mentekankan bahawa dan kemuliaan pemerintahan darah Yesus. Dalam paradigma charismatik dan konteks homiletical modern, cerita ini mengingatkan kita bahawa khotbah dan pengajaran harus selalu berpusat kepada Kristus. Kita harus menunjukkan betapa berbahaya dan berbahaya mengikut Yesus, tetapi juga betapa mulia dan membanggakan untuk mengikut Yesus. Cerita ini memberi contoh yang sangat ketara tentang bagaimana iman kita diuji. Bagaimana kita dapat mengendalikan Allah di tengah kesulitan. Matius bagaimanapun mau fokus jatuh terutama pada Yesus dan juga siapa Yesus. Ketiga-tiga kisah mukjizat ini mula menjawab soalan yang dianjurkan oleh para murid. Tiga mukjizat ini termasuk selepas itu Yesus akan sembuh seorang yang sakit. Hari ini usir setan dan sebelum ini Yesus menenangkan ombak dan juga ribut. Oleh para murid selepas Yesus mentegur angin dan ombak, orang macam apakah ini? Yesus adalah Immanuel, Tuhan bersama kita. Dia yang menggunakan kuasa Yahweh. Yahweh maksudnya nama Tuhan yang menunjukkan kesetiaan terhadap perjanjian yang dia sudah janji. Dan juga pada masa yang sama, Yahweh maksud nama Tuhan yang menunjukkan Tuhan itu wujud sendiri, memberi keterangan sendiri, dan boleh memuaskan diri sendiri. Dia wujud dari abadi ke abadi. Tuhan adalah pencipta. Dia bukan dicipta. Dia ada sebelum masa ada. Sebelum masa dicipta. Dia yang menjalankan peranan unik Yesus Kristus. Yahweh dalam pengampunan dosa manusia. Sama ada yang mengakibatkan pembebasan daripada bahaya maut, pembebasan daripada pentintan iblis, atau pengampunan dosa. Yesus sebagai hamba Yahweh. Dia sendiri adalah Yahweh. Sebab Tuhan Tritunggal, Okunun, salah seorang daripada Okunun, yaitu Tuhan Bapa Allah, Tuhan Yesus dan Tuhan Roh Kudus. One of the person in triangle, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Three of them are the persons, one of the person in triangle, Trinity God. Kita percaya Tuhan Tritunggal. Ada tiga Okunun, tapi Tuhan satu Tuhan. Saudara-saudari, semangat kita sebagai pengikut Yesus mencerminkan kasih yang samar terhadap orang lain dalam kehidupan sehari-harian kita. Saudara-saudari, Yesus begitu kasih akan manusia, mari kita belajar. Biar Yesus hidup di dalam jiwa kita, biar kita disentuh oleh Kristus, dipimpin oleh Kudus melalui kerja Roh Kudus yang sudah dikurniai kepada orang yang percaya. Yesus kita dikurniai Roh Kudus, dan Roh Kudus adalah sudah dikurniai dan kita dimaterai untuk hari pertebusan seperti yang dicatat dalam buku Efesus bab 4 ayat 30. Biarlah yang kita bertukar citakan
Roh Kudus. Supaya kita boleh menurut kepada kehendak Yesus, kehendak Roh Kudus, dan juga Tuhan Bapa. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga kami, mau mengakui kelemahan, kerendahan kami. Kalau bukan Tuhan, kami tidak dapat buat apa baik untuk Tuhan dan untuk orang lain. Dan dengan karunia Tuhan, kami berdoa, kami dapat bekerja sama supaya boleh hidup demi kemuliaan Tuhan. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan berkatimu dan juga sekeluarga dan kita jumpa lagi.